Ani mung Boyar Debbarma, ang tabuk nokni bwskango koklop pori khwnarwnai. Ani koklopni mung wngkha Lamani Rojong. Buphang phangsao tokthu kukur kur punglaijak. Khorang khwnao ang, swbaba swngphai nini ganao ang. Tal kiphiro mwnwi rorom wngwi lamani rojong kwmana lamao. Ang de wngnai norokni sampili, sampili mang tongsakno tongnai. Swba jaiti wngwi ba ano norlang. Lamani rojongo bachaui bedek deksano swbai swbai yoro mokolni muktwi. Khangar yak sungwi mogwi tongphuru logi song de naiphai norok. Tini ang lamani rojong wngjak, yaksi yagra hi ha mwnwi laijak, kwnwi de kwtham de. Bodol bodol khe thanglaijak, tongjago ang saichung. Norokni hai mangtang wngwi bo himna muchungo ang. Ano le twmani norlang. Khapang kiching nugwi da ano ba norok norlang. Lamani rojong wngwi bosok kwlwi wngwi manliya ang. Khwna de hamno, tini de hamno, twmano wana ang ba. Thangna thangkhe bo kebengo borok. Saichung sa kaisa tongmano nugwi lamani rojongno norwi kwlango twisa rukungni hatai murao. Ani kok oro paikha.